Bruno Beta Lewicki. Mała biała chmurka. Od kilku dni nadciągają ciężkie, ciemne chmury nad horyzontem. Nieprzerwanie dudni w okno deszcz. Cicho i tajemniczo wyje swą piosenkę wiatr. Słońce zakrywa jej lico. Przytłacza mnie uczucie smutku. Tęsknię za ciepłymi promieniami słońca, które ucieszą moją duszę. Marząc leżeć w pachnącej trawie, śledzić zabawy fruwających ptaków na niebieskim firmamencie, być wolnym. Tylko raz takim wolnym. Moje myśli zbierają się przy małej białej chmurce. Oby zechciała moje wszystkie nadzieje, moją tęsknotę i moje pożądanie zanieść tobie. Nie słyszysz, co ci szepczę? To serce tak długo już smutne, pełne miłości, pożąda ciebie, tęskni za tobą. Jak bardzo chciałbym się znowu śmiać, wolny od wszelkiego smutku, błogi ze szczęścia. Ty wiesz, że jest ktoś, kto by chciał cię mocno objąć, delikatnie całować, głęboko i szczęśliwie patrzeć w twoje oczy. Jego ręce, bawiąc się, dotykają twoich długich, miękkich, pachnących włosów. Milcząc, nasycać się momentem szczęścia. Zbliżmy się do siebie, a znowu będzie w naszym życiu świeciło słońce. Ciemne chmury odpłyną, przyszłość może się w końcu zaczynać. Być może dzięki naszej miłości powstanie nowe, małe życie, aby rosnąć w miłości, przyjaźni, zrozumieniu i wierze w dobro. Życie jest za krótkie i zbyt wartościowe, aby je bezsensownie oddać. Zastanów się. Wspólne szczęście to podwójne szczęście. Wspólne cierpienie to połowa cierpienia. Wzajemnie się rozumieć i sobie wybaczać. Być jeden dla drugiego, kiedy się siebie potrzebuje. Uczciwi i szczerzy musimy być, a nic i nikt nie zniszczy naszej miłości.